Konsi ko sa na lor punya. Nay anak lo. Tago si kada buburi bina. Pak si kada bunu bini ko ni. Ko ko একদিন তে বানায়. গনিন তে তেরু গনিন তে বড় অংশ। নিতে না না। Hello guys, bahai tong main ro kha khalai no jotno kaham tong na hene channel ko tal phaikan ke subscribe khai all select ne di hai ke guys mung kore tirpra haste o kifil sok phaikha bini bore katal bai ke te nini ani chuba mungni bisingte o bukuk jukno jeng justice rinani bagi bebak no chuba laikha te mung kore Tripura no Romnani bagi Bengaluru Tripura sati mo belai no sakthari samung khlaikya borok sakthari samung khlaimani bisingti no tini mongkuri Tripura no kifilli rohori mano o bukukjung no justice rinani bagi haike guys tabukai sungmung obono ngoi tongnai so ani sungmung ke obono ngnai bini bihik okora tabuk mongkuri Tripura no accept de khlai no na agini haikade borok tonglai no obona ani sungmong ke so kha khlai borok kaham kurung ke tonglai tongne ani wan sukmung te ani sumung bon norong thani tongnai norok borok kuni no khorok ni kene teisa tongni da musung comment khaisa di so comment khaina tapuk di hambai jatona no tei bayap song video snapthani kunu saya kokrok sajakti ingthangke nakardi norokano nakadai mano tei bayap song video no puilani hoite paithak jura nai toma bagi belai ke hambai so video no sajakhe like di comment khadi tei share khaina tapuk di hambai jotono no haino hai next video malai phainai so norok next video tamo naina musung norok comment khaisadi ang norok ni musung tike video snamnani try khlai nai hambai jotono no haino hai next video malai phainai so bye